Вӗренӳ пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ вӑл кӑсӑклӑ та усӑллӑ пултӑр тесен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӑслайсем шухӑшласа кӑлармалла. Тепӗр майлӑ каласан, киввине ҫӗнӗлле пӑхма вӗренмелле. Мӗнле? Ҫӗрпӳ районӗнчи чиркӳллӗ Ямашри Ираида Филимонова вӗрентекен ҫакна аван пӗлет. Сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ Ираида Филимонова уроксенче те хывӑх вӗҫтермест. Кашни тӗслӗхе курӑмлӑ япалапа ҫирӗплетет. Ачана чӑпӑл тунӑ хыҫӗнчен ӗмкӗч хыптарса ҫитернӗ те каллех ҫӗнӗ япала тӑхӑнтартса кипкепе чӗркесе ӑна ӑҫта хунӑ? Халех малалла сӑпкана хунӑ. Вӗрентӳре методика текен хӑй шутласа кӑларнӑ слайпа Ираида Николаевна 30 ҫул ытла усӑ курать. Чӑваш литературине шӗкӗлченӗ май халӑх мешехинчен аякка пӑрӑнмасӑр ачасене сӑвӑ-калав тишкерме пулӑшать. Сӑмахпа калаҫҫӗ учительсем, ачасен тытса курас килет. Ҫакӑнтакисене алӑк уҫӑ пулсан яланах пуҫӗсене чикеҫҫӗ. Ах, кӗресшӗн, ах, тытасшӑн. Вот вӗсемшӗн те паха иккен ҫак япала. Халӑх еткерне юратма вӑл хӑй те ҫамрӑклах вӗреннӗ. Юратнӑ кукамӑшӗпе мӑнаккӑшӗн тивлечӗпе. Ҫак музея, шкулти музея йӗркелесе ярассин темӗн ҫак пӗрремӗш экспонатран тытӑнчӗ. Вӑл хултӑрчӗ. Кӑна эпӗ хамӑн кукамай патӗнчен илсе килнӗ. Хам ҫуралса ӳснӗ килрен, кукамай патӗнчен. Ӗнтӗ ун ӗлӗкхи япаласем ҫав тери йышлӑ пулнӑ. Ӗлӗк пир тӗртме ҫак япаларан тытӑннӑ вӗт халӗ ҫипписене ҫакӑн пек ҫакӑн ҫинче ҫавӑрттарса, ӑса ҫине чиксе пир тӗртнӗ. Манӑҫа тухса пыракан авалхи япаласене ӗмӗрхи тусан витесрен сыхӑ тытма уҫнӑ музей тӗнчене ҫӗнӗлле тинкерекен ачасемшӗн питӗ кӑсӑклӑ. Мӗн чухлӗ ытларах тӗрӗ, ҫавӑн чухлӗ хӗр вӑл пуян шутланнӑ. Ҫавӑнпа ӗлӗкхи вӑхӑтра качча каяс хӗре ҫураҫма пыриччен ялти чи ватӑ сумлӑ мучие вӗсем патне хӑнана янӑ. Вот вӑл ҫитсе курать. Пӗр сӑмах каламасӑр ҫав ашӑллисене тепӗр май ҫавӑрса пӑхӑн та ҫакӑн пек мӗнле тӗрленӗ-ха ҫип-ҫуллӑ-и ҫак хӗр. Пуҫ ҫумне пус хушмалла текен йӗркепе Екатерина тата Елизавета пӗртӑвансен туприне ҫулран-ҫул ӳстерет Ираида Николаевна. Экспонатсен шучӗ ҫӗртен те ытла иртнӗ. Кӗписем кӑна 30 тӗслӗ. Пӗр ҫӳҫ пӗрчи те тухмалла мар ҫакӑнтан, курӑнман. Вӑл ҫип-ҫусӑр хӗрне пӗлтернӗ ҫакӑнта. Вӑт ҫакӑн пек майлаштарса, ҫакӑн пек ҫыхса кӗртсе ярса ӗнтӗ. Пуянрах ҫынсем ҫакӑн пек тухьяпа пырать вӑл ҫамрӑк хӗр. Пӗркенчӗкне сӳселет те уже ҫавӑнти кил хуҫисем мӑнаккӑшӗ, пыскамӑшӗ упӑшкин ҫак пуҫ тутрисене ҫыхтарать. Ҫак пурлӑха пӗрчӗн-пӗрчӗн тенӗ пек килрен киле ҫӳресе пуҫтарни, ҫырмана вӑркӑнтарнӑ Куҫма Чулкаҫ ҫыравҫӑ килӗнчи пуянлӑха ҫумӑрта кайса илни кӑлӑха кайман. Чӑваш наци костюмӗ халӑх пуянлӑхӗ регионсен конкурсӗнче вӑл тӳрех икӗ номинацие тивӗҫнӗ. Анчах та вӗрентекен шучӗпе Хисеп хучӗсенчен пахарах ачасен куҫӗнчи пӗлессишӗн ҫунакан хӗлхем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов.